Hristos nas opominje, ne obećava nam lako u ovome svijetu, pa kaže, evo vas šaljem kao ovce među vukove. Hristos nas ne šalje kao ovce među vukove da nas ovci raskinu, odnosno da nas onemoguće, nego nas šalje da vukovi vide šta znači biti ovca Hristova, pa da hoće da si oni postanu ovce Hristova ako hoće. A ovca među vukovima u opasnosti je sa druge strane. Prvo da je vuci onemoguće raskinu. Hristos nam rekao, ne šalju za to. Ali ovca je za druge strane u opasnosti da zaključi da se među vukovima ne može ostati dučen samo kao vuk, pa da nauči zube, pa da one papi pretvori u kanđe, pa da nauči da urla i od ovce postane vuk. To je ta druga opasnost. I Hristos nam daje rešenje za ove opasnosti, pa kaže, evo vas šaljem kao ovce među vukove. Budite, dakle, mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Simbol zmije je mudrost, to je ona u opasnosti čuva glavu, jer zna, ako se i rep i otkine, narašće, ali glava neće. A golubovi su simbol bezazlenosti, dok se sve živo oko hrane tuče, vi znate i svinja, pa da jede, a ono prase njeno dođe, onoga izbaci gotovo. Kod golubova, kad je hrana, on se ne bi bivao pri parenju to, ali i hrana ne. E sad vidite, mudrost će vas sačuvati da vas vuci ne onemogući, a dobrotu će vas sačuvati da njima postanete vuci. Drugim rečima, ljudi slobodno razvijaju svoje umne sposobnosti, slobodno što mogu više, ali pod uslovom da paralelno razvijaju i dobrotu. Jer mudrost, to je naše unutrašnje oko. Znate što mi vidimo one duhovne vrednosti. A ovaj svijet gledamo i sa drugim živim bićima. Pčele i druge insekti imaju hiljade očiju, hiljadu očiju imaju sožene. Ali onaj unutrašnji oko, to mi nemaju. Ali je hladan, on ponekad seče posjed srca. A dobrota je topla, ali ljuba. Dobar i ljub, braća, što se kako je samo dobar, stade pamet, svakog je iskorišćava, ismeva i pomeća mu novi red sada. E sad, kad se razvija paralelno i razum, i dobrota, onda će ljubove podržati ravnotežu. Da ne pređe u zloću, znate, svi ti veliki zločinci, oni su imaju često velike sposobnosti i razvijene i doktorati i redom. A da dobrota ne pređe u brutost. To je. Duše je nama najteže. I ako pređemo u jednom pravcu, idemo često do kraja. Mora čuvati njego jedno i drugo. Jer to je reč. Dakle, udaljili smo se u mnogome od toga principa evanđelskog.